Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بنية صالحة وتسديد القلوب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, è dhâlem malem mangkèn ka'dinto kaulâ sareng sampèyan akompol along-polong neng sèttong majlis, majlis sè mubarak. Faqala, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' sahabat, faqala, "Idza marartum bi riyadil jannah," ca'èpon Rasulullah, "È kaè kabbhi," adhâbu dâ' sahabat, "È kaè kabbhi mon kakè lèbât è seddi'na taman sowarghâ, farta'u, pakon pasemma'." Faqala, adhâbu sahabat ka'dinto, "Ya Rasulullah, ma riyadul jannah ya Rasulullah? Napa taman sowarghâ ka'dinto?" Taman sowarghâ ka'dinto majalisul ilmi, tempat-tempat, majlis-majlis sè è ka'dimma è dhâlemma ka'dinto bâdâ pembahasan ilmu. È dhâlem majlis ka'dinto tadâ' tojjhuwân kecuali untuk menyampaikan ilmu. Tadâ' tojjhuwân sopajâ masjid ka'dinto odi'. Jhâ' sampè' ghulâ sareng sampèyan andi' pangèran, majlis napa romana nèka seppè dâri ghulâ sareng sampèyan. Untuk napa? Cerminan ghulâ sareng sampèyan cinta, senneng ongghu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka masjiddhâ ka'dinto, Baitullah, romana ka'dinto èpaodi' bi' sampèyan. Jhâ' sampè' romana, romana apa? Romana Pangèran, romana Allah, pas seppè nèka. Nèka rogi. Napa polè ghulâ sareng sampèyan ka'dinto semma' kalabân masjid. Ghulâ è dhâlem majelis ka'dinto bhâkal ajhellasaghina bab fikih, insyaallah nèka rutinan bân bulân. Nèka pon musyawarah, insyaallah. Bân napa nyamana è dhâlem malem mangkèn ka'dinto ghulâ bhâkal jhellasaghina masalah majelis ta'lim, ai majlisil ilm. Ghulâ sareng sampèyan ka'dinto ibadah odi' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpaodi' ka'dinto tadâ' tojjhuwân laèn, tugas ghulâ sareng sampèyan. Odi' ghulâ sareng sampèyan ka'dinto kodhu onèng tugas. Mon la matè tadâ' tugas. Sadhâjâ manossa ka'dinto ghulâ sareng sampèyan dhâddhi bapa', dhâddhi bapa' andi' ana'. Tugas bapa' ka'dinto dâ' napa? Tugas embu' ka'dinto napa? Ghulâ sareng sampèyan dhâddhi masyarakat, tugas masyarakat ka'dinto dâ' napa? Nah, ghulâ sareng sampèyan èpaodi' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto tugas napa? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' nyèpta'aghi manossa bi' jin ka'dinto kecuali ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah ka'dinto napa? Ibadah bânnè pas kongkèng ka masjid tok, ka masjid tok, otabâ maca Qur'an è masjid tok, napa otabâ sodako tok, bhunten. Ibadah ka'dinto sadhâjâna napa-napa sè èghântongaghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto ibadah. Contoh, ka'dinto bânnya' napa ka'dinto nè? Bânnya' atanè ghi, bânnya' atanè. Sampèyan ka'dinto dâri compo'na, sopajâ sampèyan ollè ghânjhârân. Sampèyan dâri compo'na, kalowar compo'na, entar ka sabâ, otabâ adhâghâng. Niyatta sampèyan ka'dinto untuk nyarè nafako. Nafako ka'dinto wajib. Nah, sampèyan nyarè nafako untuk rajina sampèyan, pottrana sampèyan, ka'dinto wajib. Sehingga sampèyan kalowar dâri roma niyat nyarè nafako ka'dinto, berarti sampèyan nèka melangkahkan untuk melaksanakan kewajiban. Berarti napa? Sampèyan ka'dinto dâri awal melangkahkan kaki dâri compo'na sampèyan sampè' abâli polè ka'dinto ollè ghânjhârân. Mangkana jhâ' ghulâ sareng sampèyan, jhâ' pas ghulâ sareng sampèyan napa, kalowar roma pas tadâ' niyat. Padâ bi' orèng ka pasar. Orèng ka pasar, entar ka pasar hanya kon ngalèncèr, kon kèng ju'-toju', ko'-roko'an, pi-ngopèyan. Bâdâ orèng ka pasar ka'dinto niyatta kèng nyarè nafakona na' potona bi' binèna, nèka sè partama ta' ollè ghânjhârân, sè nomer duwâ' ka'dinto ollè ghânjhârân. Ka'dinto kautamaan ghulâ dâlem ibadah. Jhâ' sampè' ghulâ sareng sampèyan berpikir ibadah ka'dinto hanya solat tok. Solat wajib. Solat ka'dinto wajib. Jhâ' sampè' ghulâ sareng sampèyan ka'dinto ningghâllaghi solat. Limadza? "Awwalu syai'in yus'al yaumal qiyamah as-shalah." Pertama kali ghu'-lagghu' sè ètanya'aghi neng arè akhèrat ka'dinto. Torè, ta' langkong. "Wa awwalu syai'in yus'alu yaumal qiyamah." Ghu'-lagghu' pertama kali sè ètanya'aghi ghulâ sareng sampèyan neng arè kiamat ka'dinto as-shalah. Bahkan dalam sèttong riwayat menyampaikan bahwasanya napa? Bahwasanya neng kobhurân sè ètanya'aghi ka'dinto sholat. "Wa idza suddat shalat, suddat amru kullu. Wa idza futihatis shalah, futihal amru kullu." Manabi sholat ghulâ sareng sampèyan teppa', sadhâjâna parkara sampèyan ka'dinto teppa'. Manabi sholat ghulâ sareng sampèyan rosak, aca'-lonca'an, dhâng-kadhâng tahawun anis shalah, nèka pas ta' abhâjâng, misalnya sobbhu, ketika adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, masjid ka'dinto adzan, pas jâgâ, adzan, jelas adzan, ta' jâgâ, ghi' tèdung polè, tembus kol 7 nèka. Wah, tahawun nèka pang maghâmpang è dâlem sholat. Tahawun anis shalah, orèng sè pang maghâmpang è dâlem sholat, ka'dinto neng kètab Irsyadul Ibad dijelaskan, riwayat, neng sèttong riwayat bahwasanya, "Kullu amalin ya'maluhu la ya'junullah ta'ala." Sadhâjâna amal lalakon ibadana, mon orèng ka'dinto pang maghâmpang è dâlem sholat, amal ibadah ta' bhâkal èparèng ghânjhârân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contona apa? Orèng apasa Ramadan, tapè ta' abhâjâng. Ollè ghânjhârân? Bhunten, ta' ghânjhârân. Padâ pas sholat ka'dinto nèka. Sampèyan sholat imaduddin, sholat ka'dinto pondasina aghâma. Sampèyan andi' roma, romana ka'dinto bâdâ pondasina, bâdâ tiangnga. Sampèyan andi' tiang, tiangnga ka'dinto bi' sampèyan èprosak. Tiang ka'dinto èprosak. Sampèyan andi' ghentèng, arghâna sèttong ghentèng 500. Otabâ sampèyan andi' AC sè èsabâ' è masjid ka'dinto, èsabâ' è romana sampèyan ka'dinto larang, ghentèng larang, cèt larang. Tapè romana sampèyan ka'dinto, pondasina romana sampèyan rosak, ancor. Ghentèng sampèyan ka'dinto manfaat napa bhunten? Ta' manfaat. Napa AC-na sampèyan manfaat? Ta' manfaat. Ta' kèra èsabâ' è lowar. Cètta sampèyan manfaat? Ta' manfaat jhughân. Begitu juga odi' ghulâ sareng sampèyan. Karena kaodi'ân ghulâ sareng sampèyan pondasina ka'dinto sholat. Mon sholat ghulâ sareng sampèyan, odi' ghulâ sareng sampèyan ka'dinto bhâkal dhâddhi sampah. Dhâddhi kas-rakas. Mon kas-rakas, ghi' ta' manfaat. Mon ta' manfaat, ghi' tadâ' pa-napana. Mangkana manossa ka'dinto, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè omor sakonè'. Omor ghulâ sareng sampèyan baina sab'inat wa thamaniyat. Ghulâ sareng sampèyan omor ka'dinto palèng bhânter 80, 70 taon. Palèng bhânter polè 100 taon. Sakonè'. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto marèngè solusi, "He, manossa, engko' jiyâ marèng kakè omor sakonè', omor 100 taon, 70, 60 taon. Tapè kakè mon terro ollèya kamoljâ'ân ghu'-lagghu' neng akhèrat, ngalakonè sèttong napa? Ngalakonè sèttong manfaat amal jariyah." Omor ghulâ sareng sampèyan 60 taon, amal jariyah ghulâ sareng sampèyan misal andi' tana, èghâbây jhâlân. Sampè' èyangghuy arè kiamat, amal sampèyan ajhâlân. Sampè' arè kiamat, sampè' jutaan taon, sampè' miliaran taon, odi' ghulâ sareng sampèyan neng 60 taon. Mangkana ghulâ sareng sampèyan sebelum matè, usaha'aghi untuk amal jariyah. Usaha'aghi untuk amal jariyah. Nah, misalla bân Jum'at misalla, jhâ' pas napa Jum'adhân tok ka masjid, èman masjid nèka. Bân mon ta' Jum'at rammè, tapè molaè Jum'at ta' rammè sakalè. Usaha'aghi, usaha'aghi ghulâ sareng sampèyan sebagai napa nyaman, tolak ukur ghulâ sareng sampèyan, bân ka masjid ka'dinto, mon sampèyan andi' pèssè 100 rupiah, sabâ' 100 rupiah, bân arè Jum'at. Bân arè Jum'at. Mon bisa 500, sabâ' 500. Mon 1000, sabâ' 1000. Sopajâ sèra onèng ghulâ sareng sampèyan jhâlânna nèka maso' sowarghâ. Karena apa? Karena bânnya' amal-amal ka'dinto, amal sakonè' ghânjhârânna rajâ. Amal sakonè' nèka ghânjhârânna rajâ. Conto napa? Bâdâ solat ka'dinto lastarèn maghrib, nèko lagghu' bâdâ pa' abi' ghulâ. Kor istiqomah. Bâdâ solat ka'dinto, solatul awwabin nyamana. Solat awwabin ka'dinto, solat lastarèn maghrib, antara maghrib bi' isya. Nèka solat ka'dinto ennem raka'at. Mè' cè' bânnya'an, oh, bânnya' sakonè'. Ennem raka'at. Ghânjhârân apa? Ghânjhârân ka'dinto padâna ibâdâ 12 taon. Padâna ibâdâ 12 taon. Sakonè'. Bâdâ sè bânnya'an polè. Ca'èpon Sayyidi Ulama adhâbuwâghi majlisu fiqhin, majlis fikih, padâ bi' ghulâ mangkèn ka'dinto. Majlis fikih, majlis sè menjelaskan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, khairun min ibadati sittina sanah, lebih bagus daripada ibadah 60 taon. Nèka ghânjhârânna orèng sè hadir neng majlis ilmu. Mangkana kaulâ sareng sampèyan mon terro bânnya' ghânjhârânna, cateddhân bânnya' ghânjhârân, pabânnya' hadir majlis taklim. Anapa? È dâlem majlis taklim nèka kaulâ sareng sampèyan onèng ibadah. Orèng ka'dinto, onèng orèng ka'dinto ta' ibadah dâ' Allah Subhanahu. Conto, bâdâ toman kaulâ ka'dinto, toman pengalaman. Kaulâ ka'dinto hadir neng sèttong kifayaan, napa èkatoman nyamaè? Kifayaan, rèng sèdhâ'ân ka'dinto. Kifayaan. Bâdâ tarètanna binè', binè' ka'dinto sèdhâ. Ètanya'aghi, "Torè sè ju'-toju' tarètan lakè'na è adâ'na romana. Torè sè asolatta." "Adhu, kaulâ ka'dinto ta' onèng carana abhâjâng." Ta' onèng carana abhâjâng. Orèng ta' ibadah ka'dinto, ta' solat duha, ta' ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara dua perkara. Sè pertama, karena ta' onèng carana. Carana abhâjâng ta' onèng. Carana awwabin nèka dâ' napa solat awwabin ka'dinto? Ta' onèng carana, otabâ onèng carana, tapè ta' onèng ghânjhârânna. Fadilana, kaotama'anna ka'dinto ta' onèng. Sehingga napa? Ibadah ka'dinto. Syekh Hasan Al-Basri adhâbuwâghi, "Man ta'abbada bi ghairi ilmin." Orèng sè ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa dhâsar ilmu, ka'dinto, "kana fasadu akbaru min solahi." Ka'dinto rosagghâ lebbi sara daripada kabhâghusânna. Padâ bi' kaulâ sareng sampèyan, sampèyan ka'dinto bi' kaulâ èpakon nèka ghâbâyyaghi roma padâ bi' si A. Ghâbâyyaghi padâ bi' si A. Ternyata roma ka'dinto èpellu'-billu' bi' sampèyan. Kaulâ bellis napa bhunten? Bhâkal bellis kaulâ. Begitu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakè mon abhâjâng, ghâbâlâ, ghânjhârân abhâjâng. Orèng abhâjâng, "Idza qamal abdu," mon orèng abhâjâng ka'dinto, Allah sadhâjâna dhusana sampèyan, sadhâjâna ka'dinto èsabâ' ala ra'si, èsabâ' è cèthagghâ sampèyan. Wa atiqi, au atiqi, èsabâ' è pundhâgghâ sampèyan. Wa kullama raka'a wa sajada, bân sabbhân asujud bân aruku', dhusa ka'dinto tasaqatat. Sadhâjâna dhusana sampèyan nèka èbuwâng bi' Allah, èpaghâghâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka solat, solat ka'dinto bi' Allah pakona solat. Tapè mon sampèyan solat ta' ghenna, wudu'na ta' teppa', bhâjâng rèng-mèrèng, bhâjâng rèng-mèrèng ka'dinto. Otabâ aoratta èkatèla' nè. Nèka solatta sampèyan ampon ta' teppa', èngghi bhendhun Allah bhâkal dâpa' ka sampèyan. Padâ bi' ghellâ' ka'dinto. Sampèyan solat ghâbây roma, ternyata roma ta' sesuai kalabân harapanna sampèyan. Mungkin kor-sokor napa nyaman, kor-sokor la aghâbây sampèyan. Sehingga napa? Ghulâ sareng sampèyan ka'dinto, mon ghulâ sareng sampèyan ta' onèng tata carana solat, jhâ' sampè', jhâ' ta' endâ' ajhâr. È ka'dinto nèka kewajiban orèng onèng untuk menyampaikan. Mangkana, faqala fasadul ummah bi fasadil napa? Bi suqutil ulama. Bânnya' rosakka ommat, rosakka masyarakat ka'dinto bi suqutil ulama, karena diyemma para ulama, diyemma para kèyaè, diyemma para ustad. Mon pas ustadda kèyaèna ju'-toju', nang-tennang, ta' malè masyarakat, nèka rosak ka'dinto gara-gara diyemma. Sehingga napa? Termasuk kewajiban sè onèng untuk menyampaikan, untuk kewajiban orèng sè ta' onèng untuk sopajâ napa? Sopajâ entar, sopajâ onèng. Mon ta' onèng, èngghi tanya'aghi. Mon ta' onèng, èngghi tanya'aghi. Conto polè, bilâ nyonto'aghi, nah. Neng kitab Bughyatul Mustasyidin, nèka tegghu', mon bisa catet nèka. Bâdâ sè ulama adhâbuwâghi, orèng ketika orèng ka'dinto kobhurân, orèng mayyit èsabâ' lem kobhurân, pas sampèyan ngala' tana, ngala' tana, ngala' tana sè èkalè, ngala' tana bi' sampèyan maca'aghi napa? "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Hafal kan, ya? "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairum min alfi syahr." Nèka sampè' marè, maca'aghi sanapa? Maca'aghi pèttong kalè. Maca'aghi pèttong kalè. Tana kas pas rèpa'aghi. Pas tana ka'dinto sabâ' neng kafana. Maksud napa? Ketika mayyit èsabâ' lem kobhurân, la ontallaghi. Malè apolong bi' mayyit. Mon ta' bisa èkafan, pokokna sabâ' è kobhurân. Wa qala madza? Selama tana ka'dinto bâdâ è lem kobhurânna ka'dinto, mayyit ka'dinto ta' bhâkal èadzab bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bhâkal èadzab bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka termasuk perkara-perkara napa? Perkara-perkara sè jarang èlaksanakan, èpraktèkaghi bi' masyarakat. Nèka jhârâng. Padahal nèka ghânjhârân rajâ. Sampèyan ka'dinto, misal sampèyan. Sampèyan ka'dinto mon terro ghânjhârân bânnya', ghânjhârân bânnya'. Ampon sampèyan ka'dinto, napa? Hadir majelis taklim. Oh, masjid odi', masjid ka'dinto odi'in. Anapa? Faqala, èdhâbuwâghi jhughân bâdâ sèttong carèta nè. Nèka sampèyan tojjhuwân dâri awal. Hadis Rasulullah, "Man intaqala liyata'allama ilman." Orèng sè apinda, sampèyan dâri compo' apinda tojjhuwân ka masjid, nèka nyarè èlmo. Ampon jhâ' todus. Ghulâ sang sampèyan jhâ' todus. Polana ghulâ seppo, todus sè nyarè èlmo. Ta' onèng sè awudu'â, todus. Ampon jhâ' dus-todus. Sampèyan mompong è dhunnya, andi' kasempatan sampèyan untuk memperbaiki diri. Anapa? Mon sampèyan dâ' nèka, sampèyan mangkèn ka'dinto hadir. Dâgghi' lastarè majelis taklim, sampèyan aniyat. Ghulâ aniyat hadir majelis polè, ngajhi polè bulân dâteng. Sehingga misalnya sampèyan ka'dinto sèdhâ, sèdhâ antara bulân mangkèn ambi' bulân dâteng, sampèyan sèdhâ dalam keadaan andi' niyat nyarè èlmo. Bâdâ sèttong carèta, ghulâ carèta'a mangkèn. Bâdâ sèttong carèta neng Damasyq, neng Syam, daerah Syam. Sè acarèta'aghi ka'dinto Syekh Hisham Al-Burhani. Syekh Hisham Al-Burhani ka alim. Suatu ketika neng Damaskus ka'dinto bâdâ turbah, bâdâ kobhurân nyamana Dahdah. Kobhurân ka'dinto bâdâ auliya, para wali. È kobhurân ka'dinto bâdâ orèng awam, bâdâ para napa pejabat, macem-macem kobhurân ka'dinto. Suatu ketika, kanat imra'atan, bâdâ sèttong rèng binè', napa? Tatlub haffara ay yahfar qabra. Mènta tolong dâ' sèttong, napa? Mènta tolong dâ' penggali kobhurân. Mon ro' Madhurâ ka'dinto ngalè kobhurân kan, napa nyamana, masyarakat dhibi'. Mon ka'dinto sè bhunten, bâdâ khusus ka'dinto memang tugas ngalè kobhurân, padâ ro' bâ-jhâbâ. Nèka bâdâ rèng binè' mènta tolong untuk pakon ngalèyaghi kobhurân. Èpon èngalè kobhurân, èkalè. Wa ba'da hadza, lastarè ka'dinto, ja'at. Rèng binè' ghellâ' ka'dinto dâteng bi' mayyit. Bi' mayyit dâteng, tapè napa? Yang mengiring mayyit ta' bânnya', qalil, palèng 15, 10 orèng, ta' bânnya'. Lastarè napa nyamana èghibâ ka kobhurân, ketika mayyit ka'dinto èsabâ' dâlem kobhurân, haffar, ghellâ' orèng sè ngalè kobhurân ka'dinto neng è dâlem. Sè ngalè kobhurân ka'dinto neng è dâlem. Ketika èpamaso' è dâlem kobhurân, èsabâ'â mayyit ka'dinto, mayyit ka'dinto èsabâ'â, ternyata napa? Ternyata orèng sè nyabâ' ghellâ', sè ngalè ka'dinto ngeblak. Napa ngeblak ka'dinto napa? Kalèngngèr. Kalèngngèr. Kalèngngèr, èpaongghâ lastarè, kalongghâ, ternyata napa? Lastarè bhendhem kabbhi, sadar. Orèng sè ngalè kobhurân sadar. Ètanya'aghi, "Arapa kakè, jâ'?" "Engko' ketika maso' dâlem kobhurân, ketika nyabâ'â mayyit ka'dinto, bi' Allah èbukka'. Èbukka' alam barzah ka'dinto, ternyata è dâlem kobhurân ka'dinto, bi' Allah èberri' nikmatul kubur. Nikmat kobhur, èberri' singgasana sè rajâ, èberri' napa nyamana tempat sè molja." Sehingga napa? Mayyit ka'dinto bâdâ duwâ' malaèkat ngibâ, errodhâ mayyit ka'dinto èghibâ bi' malaèkat, sehingga engko' nèka ta' bisa. Rèng-orèng ta' parcajâ, palèng halusinasi, palèng kong kapèkkèran tok. Karena napa? Karena nèka, orèng odi' ka'dinto, orèng odi' tugas ghulâ sareng ibadah dâ' Allah. Intina ghântongaghi sadhâjâ lalakon sampèyan ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika orèng ampon sèdhâ, imma orèng nikmat kobhur, sèksa kobhur. Mon sèksa kobhur èngghi wassalam, nikmat kobhur èngghi alhamdulillah. Tapè bâdâ partanyaan neng kitab Ar-Ruh, neng Ibnu Qayyim èdhâbuwâghi, "Hal adzabul qabri munqati'un am la?" Adzab kobhur ka'dinto bisa èstop dhâddhi nikmat kobhur, napa ta' bisa? Napa ta' bisa? Ulama mengatakan ta' bisa. Mon tahlilan ka sadhâjâ, tahlilan, otabâ napa, sholawat, otabâ sè laèn, ka'dinto hanya napa? Hanya meringankan kobhurân. Sebagian ulama mengatakan, "Enten, ta' masalah." Ta' masalah napa? Karena orèng sè napa nyamana, orèng napa karena dhâng-kadhâng qad yanqathi'u, ca'èpon, kèra dâksina. Qad yanqathi'u adzabul qabr bidu'ain. Terkadang adzab kobhur ka'dinto terputus, dhâddhi nikmat kobhur bidu'ain, kalabân du'a, kalabân sholawat, kalabân qiraatil Qur'an. Nèka bânnya', nèka napa nyamana pon, ghân-ghân nèka ghâllu. Ghu'-lagghu' insyaallah dâpa' kèya. Abâli ka ghellâ', Pa', napa nyamana carèta ka'dinto. Orèng ghellâ' rèng binè' ka'dinto, orèng Ghaffar ka'dinto, takerjhât napa kalènger. Pon, wa ba'da syuhur, ca'èpon Syekh Hisham Al-Burhani, wa ba'da syuhur, ja'at marratan tsaniyah. Beberapa bulan kemudian, rèng binè' dâteng polè ka kobhurân. Mènta, napa, orèng petugas penggali kobhurân, pakon, napa, ngalè kobhurân polè. Pakon ngalè kobhurân polè. Pakon ngalè. Lastarè ngalè, ternyata ngèbâ mayyit, mayyit èghibâ, janazah èghibâ. Ta' bânnya', padâ bi' sè awwal, ta' bânnya'. Lastarè mayyit èghibâ, èngghi Ghaffar ghellâ' ka'dinto, orèng sè ngalè kobhurân, mamaso' mayyit, nyabâ'â mayyit, ternyata padâ bi' sè awwal. Napa padâ bi' sè awwal? Lah maksodda, orèng ghellâ' ka'dinto, mayyit ka'dinto, èghibâ, errohna èghibâ bi' duwâ' malaèkat. Tapè sekitar ta' onèng. Lastarè ka'dinto, alhamdulillah, qad tajalla, orèng Ghaffar sè ngalè kobhurân ghellâ' nèka ta' kalènger nèka. Langsung ongghâ ketika lastarè kobhur, rèng binè' ghellâ' ka'dinto bi' orèng sè neng kobhurân ta' bâgi palèman. La jhâ' molè ghellâ'. "Man anti? Min aina ji'ti?" ca'èpon. Sampèyan pasèra? Bân sampèyan dâri ka'emma? Ghulâ ka'dinto ummu waladain. Ghulâ ka'dinto embu'en rèng napa sè mayyit jârèya. Tang ana' ri'-bâri'na padâ matè, satèya matè kèya. Min aina, sè èdhâbuwâghi, apa lakona? Apa lakona ana'na kakè sè duwâ' jârèya? Arapa ca'èpon sè binè'? Arapa ca'èpon embu'en? Èkabâlâ, ghulâ ka'dinto ketika ngalè kobhurân pertama bi' kedua padâ. Bi' Allah èbukka' alam barzakh, nikmat kobhur èbukka' sehingga duwâ' malaèkat ka'dinto ngèbâ. Nèka nyata, nyata ka'dinto. Duwâ' malaèkat ka'dinto ngèbâ, lastarè ka'dinto sè pertama ghulâ ta' kowat, sè nomer duwâ' ghulâ tanya'a sampèyan. Napa lakona na' potona sampèyan? Sè duwâ' ka'dinto napa lakona? Nah, lakona ka'dinto sè pertama nyarè èlmo. Sè pertama ka'dinto nyarè èlmo, mon ro' ka'dinto èngghi santrè. Mon ta' santrè, na'-kana' sè asakola. Tapè sè sakola aghâma. Jhâ' sampè' ghulâ sang sampèyan menyekolahkan atau memondokkan ana' poto ka'dinto, jhâ' umum metto, karena kewajibanna sampèyan dâ' napa? Adidik ana' ka'dinto sopajâ onèng dâ' napa bermunajat dâ' Allah, ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan, misalnya sampèyan ta' mampu untuk mendidik ana', sampèyan kodhu bâghi ka ustad otabâ kèyaè sè bisa adidik ongghu dâ' napa tata carana sholat, tata carana ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mon bi' sampèyan kok pasakola tok, tapè sholatta ta' bisa, maca Qur'anna ta' bisa, sampèyan walaupun dâgghi' neng Firdaus, neng sowarghâ sè palèng tèngghi, nèka pas ètanya'aghi bi' malaèkat, "Arapa mè' maso' naraka kakè ana'na?" "Polana bi' tang bapa', bi' tang rèng seppo ta' èdidik, ètarèk sampèyan." Maso' naraka kèya, noro' kèya. Manabi sampèyan nèka didikna ta' teppa'. Abâli ghellâ' ka carèta. Ètanya'aghi, napa lakona? Lakon sè pertama ka'dinto napa nyamana nyarè èlmo. Sehingga padâ bi' ghulâ sareng sampèyan. Usa'aghi ghulâ sareng sampèyan ka'dinto. Usa'aghi. Sèdhâ ka'dinto. Misalnya sèdhâ. Usa'aghi dalam keadaan andi' niat untuk nyarè èlmo. Sopajâ ghulâ sareng sampèyan ollè kenikmatan. Limadza? Karena orèng alim. Limadza? Khuliqatis, ca'na Imam Ghazali, "Khuliqatus samawati wal ardh li ajlil ilmi wal amal." Sadhâjâna langngè' bhumè ècipta'aghi ka'dinto tojjhuwân apa? Lil ilmi, karena èlmo bân amal. Karena èlmo kalabân amal. Tanya'aghi nomer duwâ', so, nomer duwâ' ka'dinto. Sè nomer duwâ', mayyit sè nomer duwâ' ka'dinto sèra, ca'èpon. Mayyit sè nomer duwâ' ka'dinto sèra, heran polè. Faqala, "Fa huwa najjar." Orèng ka'dinto nèka kaka'an, ghellâ' alè'è, nèka kaka'an. Lakona napa? Punten. Lakona nèka ka'dinto ta' nyarè èlmo, ta' nyantrè maksodna. Napa lakona? Lakona tokang kaju. Mon bhâsa kan, madhung kaju. Madhung kaju lakona. Napa? Tapè ujrona, upana ka'dinto ènafakohaghi dâ' ana'na untuk nyarè èlmo. Sehingga napa? Orèng sè nyandherraghi dâ' napa, nyarè èlmo, ka'dinto jhughân ollè tampessna orèng sè nyarè èlmo. Begitu juga ghulâ sareng sampèyan, nga' majelis ka'dinto. Majelis ka'dinto bi' sampèyan pas èdukung sampèyan, sampèyan jhughân nyandher dâ' majelis. Sèra onèng kalabân bâdân majelis sampèyan hadir, sampèyan maso' sowarghâ. Bânnya' ghulâ carèta. Carèta polè, ta' napa, bab carèta nè. Bâdâ sèttong carèta, karena bânnya' parkara ka'dinto, bânnya' parkara, parkara kènè' ka'dinto, napa nyamana, dhâng-kadhâng bisa maso'aghi ghulâ sareng sampèyan maso' sowarghâ. Suatu ketika, Syekh sè nyamana kètab Syarah Nashaihul Ibad nèka ècarèta'aghi. Èdhâbuwâghi napa? Faqal, Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka pernah mewahyukan dâ' Nabi Daud. Faqala, "Ya Daud, wa idza adnabta dzamban," ca'èpon. "Wa idza adnabta dzamban shaghiran, wa la tanzur ila sigharih." He, Daud, kakè mon ngalakonè dhusa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhusa kènè', jhâ' ajhelling ka dhusa kènè'en. Napa pon Allah? Jhâ' ajhelling ka dhusa kènè'en. Pakon napa? "Unzur ila man adnabta alaih." Kakè jiyâ ajhelling ka sèra sampèyan ngalakonè dhusa. Ka Allah. Begitu juga mon kakè ngalakonè to'at sakonè', enga' napa ghellâ', enga' napa nyamana, enga' 1000 sabâ' neng masjid. Sampèyan ngalakonè to'at sakonè', jhâ' jhelling ka sakonè'en. Dâ' sapa kakè ngalakonè kato'adân? Ngalakonè kato'adân. Karena apa? Karena bânnya' orèng, bânnya' orèng ka'dinto, bânnya' orèng nèka bânnya' maso' sowarghâ karena parkara kènè'. Contona, contona Imam Ghazali. Imam Ghazali ka'dinto bânnè ketika neng padâ Nashaihul Ibad ètanya'aghi ketika orèng Imam Ghazali nèka sèdhâ, amimpè, bâdâ orèng soleh amimpè. Mangkana errohna, kètab Ar-Ruh, errohna orèng matè ka'dinto bisa katemmon ghulâ sareng sampèyan manabi sampèyan è dâlem mimpè. Nèka nyaman istilah ka'anto nèka lamat. Mon bâdâ to'-petto', 40 arèyan, bâdâ tok-tok-toghân, bânnè errohna rèng matè, Ka'. Nèka jin, bânnè erroh, jin. Sè ko'-nako'è sampèyan, jhâ' la'-jhâni. Dhâng-kadhâng, sabâgiyân dhaèra ka'dinto, èberri' napa? Èberri' gelas, bi' napa nyaman? Bi' sendok, palè amonyè. Iyâ, èngghi, sampèyan bi' ghulâ amit, iyâ, nyampèyannaghi mandhâr salamet, jin. Erroh ka'dinto ta' bisa kalowar. Erroh ka'dinto bisa katemmon ghulâ sareng sampèyan, manabi ghulâ sareng sampèyan è dâlem mimpè. Nèka erroh. Paham, ghi? Nèka erroh. Nèka napa kata Rasulullah, laèn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa erroh? Nèka napa nyaman? Ketika napa nyaman Imam Ghazali, Imam Ghazali ka'dinto mimpè. Ètanya'aghi, ngotèla Imam Ghazali bâdâ neng tempat sè molja. Ètanya'aghi, "Apa yang membuat sampèyan ka'dinto bisa ollè tempat molja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Faqal, "Bânnè solatta, bânnè pasana, bânnè zakat, bânnè kullu sadhâjâna tang karya-karya jiyâ." Pon. Bhâsana ka'dinto, bânnè dâri ka'anto, ghulâ dhâddhi ollè molja bi' Allah Subhanahu, bânnè karena ka. Karena apa? Karena Imam Ghazali ketika napa nyamana, ketika Imam Ghazali ka'dinto ngarang kètab, nèka masyhur. Ngarang kètab, bâdâ lala' nèddhâ, bâdâ lala' nèddhâ ètorot. Bi' Imam Ghazali ètorot. Sehingga ketika lala' ka'dinto kennyang, pas terros gara-gara rahmat ka lala' ka'dinto, Imam Ghazali èparèngè ridho bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham nèka? Nèka parkara kènè'. Tapè bâdâ jhughân parkara kènè' ka'dinto bisa, napa, gara-gara lala' nèka jhughân bisa maso' ka naraka. Bâdâ sèttong carèta. Nèka napa bâdâ orèng ka'dinto, napa nyamana, neng sèttong daerah, nèka daerah ka musyrik. Pokokna sapa-sapa orèng sè maso' ka daerah rèya kodhu memberikan korban, korban. Korban napa bhâi? Embe', napa bhâi. Suatu ketika bâdâ orèng fakir, miskin. Fakir, miskin ka'dinto lèbât. Lèbât ta' èbâghi. Bi' anu ta' èbâghi, bi' petugas ta' èbâghi, ella ghi. Kodhu bâdâ korban. Karena kesepakatan dari masyarakat. Kesepakatan po-seppon lah. Bahasa kata po-seppon. Pon, pas èberri' solusi, ghulâ ka'dinto fakir, miskin. Ta' andi' ponapa, ngapa sè èkorbhânnaghi bi' ghulâ? Èdhâbuwâghi, kakè mon akorban, wis lala' jâ bhâi. Lala' patè'è, yang penting ngorbhânnaghi ka napa nyamana, ka patungnga, ka asnam, ka berhalana. Èpatè'è. Gara-gara ka'dinto jhughân, nèka orèng sè fakir maso' naraka. Karena apa? Karena matè'è sèttong hèwan bânnè karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè untuk mengorbankan ka pangèran sè laèn. Na'udzubillah min dzalik. Paham nèki? Nèki è dâlem napa nyaman? Bânnya' sadhâjâna parkara-parkara. Yang penting kaulâ sareng sampèyan andi' èlmona. Padâ la, contoh polè, è dâlem èlmo, è dâlem èlmo kaulâ sareng sampèyan. Faqala, bâdâ sèttong carèta. Nèka ghâmpang kaulâ sareng sampèyan. Nèka bâdâ sèttong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neng kitab Targhib wa Tarhib. Nèka sampèyan tegghu', tegghu'. Wa qala an Qubaidah ibn Makhariq radhiyallahu anhu, an Qubaidah. Qala ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika Qubaidah, sahabat ka'dinto, dâteng dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, adhâbu Rasulullah, "Ya Qubaidah, eh Qubaidah, ya Qabidah, ya Qabidah, Qabidah. Ma ja'a bika, eh Qabidah, kakè arapa entar dâ' enna'? Arapa nyabis dâ' enna'?" Bhâsana apana? Sampèyan ka'dinto arapa? Sampèyan ka'dinto dâri compo' entar ka masjid. Arapa mè' sampè' ju'-toju' è masjid? Bhâsana dâ' nèng. Ca'èpon Rasulullah, "Arapa kakè mè' entar dâ' enna'?" Faqala, "Qultu kabirat sinni wa raqqa 'azami." Ca'èpon Qabidah, "Ya Rasulullah, bhâdhân kaulâ seppo. Rokot nama? Kabirat sinni, omor ghulâ empon ka'dinto la seppo. Raqqa 'azami, bân tolang ghulâ ka'dinto la empon la ta' kowat, bhâsa, la ta' kowat. Empon la seppo ghulâ ka'dinto." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kun ma'allah," ca'èpon, "Kun ma'allah." Semma'a kakè dâ' Allah. Semma'a sampèyan ka'dinto dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa illam takun ma'allah," mon ghulâ sareng sampèyan ta' semma' bi' Allah, pasemma' bi' orèng sè semma' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadza? Li'annahu yusilaka ilallah. Karena orèng sè semma' dâ' Allah ka'dinto bhâkal ghibâ sampèyan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sèttong riwayat, bânnya' riwayat ya. Bâdâ neng kitab ka'dinto, kitab napa nyamana nèka, kitab nèka. Wa qala, èdhâbuwâghi bahwasanya bâdâ abid, bâru orèng sè ahli ibadah. Masya Allah, ahli ka'dinto ibadah ongghu nèka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idza ijtama'al alim wal abid 'ala sirat. Bâdâ orèng alèm, bâdâ orèng ahli ibadah. Woi, woi, ini ibadah, bâdâ orèng alèm. Alèm nèka ka'dinto alèm, tapè èlmona èangghuy bân dimanfaatkan. Bânnè orèng alèm, hanya alèm, tapè èangghuy dhibi'. Karena ghu'-lagghu' ka'dinto bâdâ nyamana ulama su', ulama sè rosak. Ulama sè rosak ka'dinto adzab asyaddu, palèng sara adzab sèksana lastarè orèng musyrik. Ulama su' ka'dinto. Nèka napa nyamana orèng ka'dinto dhâbuna bi' tèngkana ta' padâ. Alim, idza ijtama'al alim wal abid. Ahli ibadah, masya Allah, ahli ibadah. Sodoko. Bân orèng alèm, nèka bi' orèng alèm. Apolong fi sirat neng tètèyan. Nèka apolong neng tètèyan. Qila lil abid, nyaghi bi' malaèkat lil abid. "Udkhulil jannah tal'ab bi ibadatik." Ètanya'aghi bi' malaèkat, "Sapa kakè?" "Engko' abid, ahli ibadah, dâ' nèka, dâ' nèka, kabâlâ." "Wis, kakè la maso' sowarghâ. Tana'am bi ibadatik. Tana'am, nikmati kalabân ibadahna kakè salama odi'." Ya, pon? Ya, pon malaèkat. Tanya'aghi ka sèttong pon, orèng alèm. Orèng alèm ka'dinto maso' sowarghâ ta' èbâghi. Orèng alèm, orèng alèm, qila lil alim, "Qif huna." Maso' sowarghâ ta' èbâghi orèng alèm. "Qif huna." Diem kakè. Jhâ' man-dhâmman kakè. Jhâ' maso' ka sowarghâ ghâllu kakè. Faqala madza? "Fasyfa' liman ahbabta fa innaka tasyfa' li ahadin illa syaffa'ta faqama maqamal anbiya." Napa? Orèng alèm ta' èbâghi maso' sowarghâ ka'dinto, bânnè kèng polana kaalèmanna, bhunten. Bânnè kèng polana apa? Pamaso' naraka, bhunten. Ta' èbâghi maso' sowarghâ, diem ghâllu kakè, kakè nyarè kanca. Pakon nyafa'atin kanca-kanca sè èsennengngè bi' kakè jârèya. Maksodda orèng alèm ka'dinto ta' èbâghi maso' sowarghâ kecuali arombong, bong-rombongan. Setidaknya ghulâ sareng sampèyan kodhu kennal bi' sèttong orèng alèm. Jhâ' pas jhâu sampèyan nèka. Karena orèng alèm istimewa, orèng alèm ka'dinto istimewa. Neng kitab Manhajus Sawi, Manhajus Sawi nèka jhughân dhâbuwâghi. Neng Manhajus Sawi nèka, neng sèttong napa nyamana atsar, nèka bâdâ orèng mursal, mursal musakat, pokon salbut orèng ka'dinto. Faqala, orèng ka'dinto lè maso' naraka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manggil malaikat Jibril, "Ya Jibril," manggil Allah malaikat Jibril nèng, Allah ka'dinto manggil malaikat Jibril, "Ya Jibril, salhu, tanya'aghi orèng sè mursal rèya. Tanya'aghi hal tajlisu hal yujalisu ma'a alimin?" Pernah enjâ' ketika neng odi'in ka'dinto, bânnè, pernah enjâ' ketika èodi'in jiyâ ju'-toju' bi' ulama, ju'-toju' ètto? Faqala, "La, bhunten." Faqala, "La, bhunten." Pernah enjâ' adhâ'âr bi' rèng alèm? Faqala, "La." Neng riwayat ka'dinto, pernah enjâ' yujalisu ma'a alimin fa ughfira lah. Pernah enjâ', pernah ju'-toju' bi' rèng alèm, engko' bhâkal nyapora jhâ' pernah ju'-toju'. Faqala, pernah enjâ' adhâ'âr bi' rèng alèm? Ten. La, faqala, "La, pon ta' toman adhâ'âr bi' rèng alèm." "Hal yuhibbu aliman?" Tanya'aghi ya Jibril, "Hal yuhibbu, apa orèng jiyâ senneng ka rèng alèm jâ' ketika odi'?" Faqala, "La, enten. Ta' senneng ka rèng alèm, ta' toman ju'-toju' bi' rèng alèm, ta' toman adhâ'âr bi' rèng alèm." Faqala, tanya'aghi, "Ya Jibril, syuf, unzur, ismah wa abah, hal yushabihu aliman?" Congo' nyamana, nyamana jiyâ padâ bi' rèng alèm? Faqala, "La." Congo' bâ-ambâna, ju'an bâ-ambâna, padâ bi' rèng alèm. Nyamana padâ bi' rèng alèm, misal Ghazali, nyamana Ghazali, otabâ Muhammad, nyamana Muhammad, Imam Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, nyamana Syafi'i. Padâ enjâ' nyamana padâ bi' rèng alèm? Faqala, "La." Huh, rosak. Nyamana ta' padâ bi' rèng alèm, ta' toman ju'-toju' bi' rèng alèm, ta' toman nyabis bi' rèng alèm, ta' toman hadir di majelis ta'lim bi' rèng alèm. Faqala, ternyata napa? "Limadza?" Faqala ba'da hadza, napa? Malaikat Jibril ka'dinto ngala', akhadha yadahu wa yahmilul jannah. Orèng sè mursal ka'dinto èghibâ, èkala' tanang bi' malaikat Jibril pas èmaso'aghi ka sowarghâ. Limadza? Anapa? Li'annahu yuhibbu man yuhibba aliman. Karena orèng ka'dinto senneng dâ' orèng sè senneng ka orèng alèm. Senneng dâ' orèng ka orèng sè alèm. Napa polè ghuru sampèyan èkennal bi' orèng alèm? Limadza? Binadrati alimin. Kam min shaghirin binadrati alimin sara kabira. Bânnya' orèng kènè' ka'dinto, karena èjhelling bi' orèng alèm, ka'dinto dhâddhi ulama, dhâddhi orèng kibâr, dhâddhi orèng rajâ. Mangkana kaulâ sareng sampèyan mon andi' ana' kènè', mon bâdâ kèyaè rajâ, orèng alèm, kan èghibâ, ghibâ. Nyo'on du'a, kalabân ajhellingnga saos ka'dinto bisa memberikan efek neng atè. Wa qala, "An-nadratu fil alim," ajhelling ka orèng alèm ibadah. Ajhellinga ka orèng alèm ibadah. Soriru qala li alimin tasbih. Sori mon ghulâ serrèng tasbih, subhanallah, subhanallah. Sori ra, monyèna sowarana tolèsanna orèng alèm ka'dinto tasbih. Nèka orèng alèm, nèka orèng alèm. Nèka kautamaan orèng alèm. Bahkan èdhâbuwâghi sèttong riwayat bahwasanya man ta'allama baban, orèng sè belajar ilmu, sèttong bab dari ilmu. Sampèyan dâpa' ka'dinto. Belajar untuk misal bab ilmu misal, bab wudu misal. Tojjhuwânna napa? Tojjhuwânna liyu'alliman nas. Tojjhuwânna sampèyan hadir ka'dinto sopajâ juga menyampaikan ilmuna sampèyan ka ana'na sampèyan, ka binèna sampèyan. Oh, Lè', misalla ghellâ' bâdâ kajiyân, napa ustad adhâbu menjelaskan nikah, kèyaè jelassaghi nikah. Misalla pon, walaupun sèttong bab, sampèyan jelassaghi, napa ghânjhârânna? Allah ka'dinto kataballahu lahu, kol tojjhuwânna nèka, sampèyan nyarè ilmu, tojjhuwân untuk menyampaikan ghâ' sè laèn, di samping sampèyan melakukan sendiri, praktek dhibi', nèka napa? Kataballahu lahu kataballahu ta'ala, kataballahu lahu napa? Thawaba sab'ina nabiyyan. Allah bhâkal nolès ghânjhârânna 70 nabbhi. Nèka ghâmpang, kaulâ sareng sampèyan mon terro ollè ghânjhârân ghâmpang. Allah ghâmpang marèng kaulâ ghânjhârân. Tapè jhughân ghâmpang, Po, jhughân maèlang ghânjhârân. Conto napa? Arasanan. Conto sampèyan dâteng majelis ka'dinto, ollè ghânjhârân, misalnya majelis ka'dinto kan majelis fikih misalnya. Sampèyan hadir, ghânjhârân sampèyan keluar dari masjid ka'dinto ghânjhârânna padâna ibadah 60 taon. Kèng jhâ' pas sampèyan dâ' nèka. Cèpon ghânjhârân 60 taon, pola ta' abhâjâng, cokop bhâi dâ' nèka. Kodhu bhâjâng ghi sampèyan ka'dinto. Bhâjâng 60 taon. Apa ghânjhârân padâ bi' ibadah 60 taon. Sampèyan ju'-toju' è adâ'na masjid, arasanan, "Wah, awak roh. Abdullah roh. Abdullah tèpon ko' roko'an bi' ngopè ngakan bakso è lowar nè. Awak Abdullah roh, pas kèng amaènan, èrasanè. Abdullah ju'-toju' ko'-roko'an ghânjhârânna dâpa' kassa', sampèyan ka'dinto adâ' ghânjhârân. Mangkana bâdâ sèttong riwayat jhughân èdhâbuwâghi bahwasanya yu'ta yaumal qiyamah, bâdâ orèng ka'dinto èbâghi catetanna ka'dinto bi' Allah Subhanahu, bi' malaèkat èbâghi catetanna. Catetanna lalakon salama odi'. Ketika èbukka', acerrèng. Orèng ka'dinto cerrèng. "Aina sholati?" Ahli ibadah. Ahli ibadah. "Aina sholati? Aina zakati? Aina silahi?" È ka'dimma sholat bhâdhân kaulâ? È ka'dimma zakat kaulâ? È ka'dimma ibadah ghulâ? Ghulâ salama odi' ka'dinto, cèpon, salama odi' ka'dinto, ibadah terros dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, istiqomah ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mangkèn è ka'dimma mè' è dâlem catetan ghulâ ka'dinto nèka kosong, nangès, nangès ka'dinto. "Limadza?" Faqala, qalu, adhâbu malaèkat, "Faqad dzahaba amaluka kulluh bimadza? Biightiyabika nas." Amal kakè jiyâ sadhâjâna èpatadâ' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlang karena bersamaan kakè arasanan dâ' manossa sè laèn. Mangkana berrâ' arasanan ka'dinto. Jhâ' pang-maghâmpang arasanan. Nèka napa? Jhughân insyaallah è dâlem napa rutinan majelis ka'dinto, di samping ghulâ sang sampèyan dhâggi' ka'dinto mempelajari bab fikih, anapa? Ghulâ hadir sang sampèyan ka'dinto pilihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' orèng ka'dinto èpahadir neng taman Rasulullah, taman Allah Subhanahu wa Ta'ala, taman sowarghâ, kecuali pèlèyan. Limadza? "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Orèng sè èkasokanè bi' Allah untuk dhâddhi orèng bhâghus, nèka bhâkal èpamaham dâlem masalah aghâma. Mangkana ghulâ sang sampèyan ka'dinto, è ka'dinto pèlèyan. Pèlèyanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon, jhâ' ghurunggung sampèyan. Ampon, nèka pèlèyan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarang-jarang ghulâ sang sampèyan ka'dinto, bânnya' orèng ka'dinto bisa apolong karena tojjhuwân nyarè èlmo. Nyarè èlmo, ghulâ ta' onèng, ta' ètemmo ghulâ sareng sampèyan ka'dinto dâri ka'dimma maso'an sowarghâ. Tapè jhughân ta' ètemmo dâri ka'dimma maso'an naraka. Dhâng-kadhâng ghulâ sareng sampèyan ju'-toju' nèka nyamana istighfar, subhanallah, nèka maso' sowarghâ. Bâdâ jhughân carèta neng sèttong dzikiran. Nèka gara-gara bâdâ lastarè Isya, tako' lastarè Isya. Nah? Karena napa? Karena napa? Cek. Bâdâ sèttong carèta, sèttong carèta nèka. Nèka jhughân padâ mursal, orèng ka'dinto mursal. Mursal, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètanya'aghi. Malaikat Jibril, Allah Subhanahu malaikat Jibril, "Ya Jibril, ya Jibril, kana fulan fulan, ya Jibril, orèng ka'dinto sè mursal, kala' bhâjing, mursal masakat. Ka'dinto orèng nèka, orèng fi sufuf, ghu'-lagghu' neng arè kiamat ka'dinto neng andi' bâris-bâris, bâris naraka, bâris sowarghâ. Nèka iris-bâris, Bu. Malaikat manggil malaikat Jibril, "Ya Jibril, arèya orèng rèya arapa mè' maso' naraka, maso' bârisan naraka?" Faqala, "Ya Rasulullah, ya Rabb, ya Rabb Pangèran, bhâdhân kaulâ bi' malaèkat sè laèn nèka nyarè, nyarè, nyarè ghânjhârân salama odi' ta' toman nemmo. La ya'udu khairan qat. Ta' abâli ghânjhârân salama odi', ta' ètemmo, tadâ' sakalè, ta' ngalakowan bhâghus sakalè salama odi' ka'dinto. Salama odi' ta' ngalakowan bhâghus sakalè. Sehingga napa? Orèng rèya bâdâ neng napa? Bâdâ neng napa? Barisan-barisan ahli neraka. Tanya'aghi, faqala, adhâbu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Jibril, engko' jârèya mèreng ketika orèng jârèya odi' pernah adhâbu, 'Ya Hannan, ya Mannan.' Faqat. 'Ya Hannan, ya Mannan.' Salama odi', malaikat Jibril èsarè kabhâghusânna salama odi' ta' nemmo. Pokokna la mursal, salbut ongghu orèng ka'dinto. Pokokna salbut la, cè' salbut orèng ka'dinto. Napè Allah ka'dinto adhâbu, karena napa sadhâjâna kaulâ sareng sampèyan, lalakon kaulâ sareng sampèyan Allah onèng. Malaikat Jibril, engko' jârèya ketika odi' orèng rèya pernah adhâbu, "Ya Hannan, ya Mannan." Dzikir dâ' Allah Subhanahu. "Ya Hannan, ya Mannan." Bâdâ kan? "Ya Hannan, ya Mannan." Pas adhâbu napa? Salhu tanya'aghi, maksodda "Ya Hannan, ya Mannan" sè ketika odi' adhâbu "Ya Hannan, ya Mannan" jârèya apa maksodda? Napa kèng ngècè, napa kèng ngadâ' napa? Faqala. Tanya'aghi bi' malaikat Jibril, maksod napa "Ya Hannan, ya Mannan"? Adhâbu napa? "Hal hunaka sifatun ghairullah ya Hannan ya Mannan. Bâdâ Pangèran sè andi' sèfat ya Hannan ya Mannan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya napa? Adhâbu ya Hannan, zat sè napa, ngasè anugerah, nèka memang tojjhuwânna dzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala faqat. Faqala madza? Ketika onèng ka'dinto, orèng nèka èghibâ bi' malaikat Jibril. Napa? Èpinda dâri barisan naraka, èpinda ka barisan sowarghâ. Gara-gara ya Hannan, ya Mannan. Nèka mangkana kaulâ sareng, dhâng-kadhâng dâ' nèko. Nèka parkara bhâghus kènè', tapè dhâddhi jhâlân ka sowarghâ. Jhâ' sampè' kaulâ sareng sampèyan berpikir dâ' nèka. La torot masjid jhâ' di langgar dhibi', la torot masjid la kosong-kosong. Tako' nèka jhâlân. Empon. Karena napa? Lagghu' ètuntut kaulâ sareng sampèyan. Arapa? Tang roma. Mè' pas tadâ' sè abhâjângnga. Kakè dâ' emma. Apa tuntut ka sampèyan? Karena sampèyan aparèng nikmat bi' Allah Subhanahu. Kaulâ sareng sampèyan aparèng nikmat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, asokkor napa bhunten? Karena napa? Mon sampè' nèka wajib, wajib kafai. Mon sampè' masjid kosong, nèka sadhâjâna. Napa penduduk, napa nyam penduduk nèka, penduduk dhisa, dhusa. Karena nèka wajib kafai. Wajib kafai nèka pokokna mon bâdâ sèttong sè ngodi'in, kèng cè' bâ kor sèttong nèka ustad arowa bhâi malè ngodi', ko' ju'-toju' bhâi roma enten. Usaha'aghi abhâreng. Sampèyan mon masjid ka'dinto odi', pon tètènè nèka. Mon masjid ka'dinto odi', masyarakat bhâkal odi'. Maksud bhâkal odi' napa? Rejekkèna sampèyan odi', ibâdâna sampèyan odi'. Pon tètènè. Mon masjid ka'dinto bi' sampèyan èpamatè, pon tètènè kabbhi. Mon ta' è dâlem rejekkèna sampèyan, ibâdâna sampèyan amburadul. Karena koncina syiar Islam ka'dinto bâdâ è masjid. Koncina syiar Islam ka'dinto bâdâ è masjid. Allahu a'lam bissawab. Nèka saos nèka, nèka pon karena kajian pon nèka saos. Maghrib ka Isya, maghrib ka Isya. Nèka insyaallah sebulan sekalian. Hanya kaulâ, napa, bânnè tojjhuwân kaulâ, napa, hanya menyampaikan. Gimana bi' bâdâ ustad sè laèn dhâggi' saè untuk ngèssè'è ka'dinto jhughân. Bânnè pas kaulâ tok, jhughân dâri ustad ka'dinto, dâri kiai dâri ka'dinto jhughân ngèssè'è. Empon, jhâ' berpikir kodhu bânnya' bhunten. Tello', empa', lèma' ta' masalah. Sing penting menyampaikan. Paham, nè? Bân semoga napa sè kaulâ sampaiaghi ka'dinto dhâddhi manfaat, barokah fid din wa dunya wal akhirah. Bân tojjhuwân kalabân bâdân majelis ka'dinto, kaulâ sareng sampèyan dhâddhi jhâlânna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fikum wa fi jam'ikum hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.